динозаврым көслөрәк. Юҡ, минеке, күрәһеңме, ниндәй муйыны оҙон. Һаумыһығыҙ, ҡыҙҙар, малайҙар! Сәләм, Мурадым, Сулпан! Сәләм, Асия апай! Нимә тураһында ҡыҙып-ҡыҙып һүҙ көрәштерәһегеҙ ул? О, һеҙҙең бында күпме динозаврҙар уйнарға сыҡҡандар! Ә уларҙың исемдәрен беләһегеҙме? Эйе. Бына бының исеме кем? Кем был? Тиранозавр. Тиранозавр? Ә, был үлән ашай торған, әйме? Әйе. Динозавр. Ә бына быныһы кем? Трицератопс. Тиретератопс. Трицератопс. А, трицератопс. О, бының менә мөгөҙҙәре бар, күрәһегеҙме? Эйе. Эсеп динозаврҙарҙы беҙ күрмәгән булһа ла күрергә ине. Улар борон-борон заманда йәшәгән бит. Ә беҙ бөгөн ваҡыт машинаһына ултырабыҙ ҙа, ысын динозаврҙарға ҡунаҡҡа барабыҙ. Әҙерһегеҙме? Эйе. Киттек! Морадым, ҡара әле, был динозавр һинең динозаврыңа оҡшаған, эйеме? Эйе. Уның исеме Протоцераптос. Буйы уның 3 метрға етә, ул үлән менән туҡлана. Күрәһегеҙме, уның баш осонда ҡалҡаны бар. Был ҡалҡан уны икенсе динозаврҙарҙан һаҡлап тора һуғышҡанда. Ҡурҡмайһығыҙмы? Ҡалай нисек ҡысҡыра. Эйе, тауыштары уларҙың бик көр булған. Әллә беҙҙе күрә инде, ҡарағыҙ ҙа күҙенә. Әсәй, апай, мин ҡурҡам. Һеҙ әллә ҡурҡып киттегеҙме, Морадым, Сулпан? Ҡурҡмағыҙ, эшләрҙем. Был ысын динозаврҙар түгел. Был бит муляж ғына. Боронғо динозаврҙарҙың һөлдәһенә ҡарап, заманса художниктар бына ошондай ҡарасҡылар яһағандар. Әсәй, апай, динозаврҙар нимә ашағандар? Ҡайһы бер динозаврҙар үлән менән туҡланған, ә ҡайһы берҙәре йыртҡыс булған, ә улар инде ит менән туҡланғандар. Ә һеҙ беләһегеҙме, ҡайһы бер динозаврҙар таш ашай торған булғандар? Таш ашарға ярамай бит. Ашаған ризыҡтарын шулай таш менән онтап эшкәртер өсөн уларҙың ҡайһы берҙәре бына таш ашаған. Ә бына был беҙҙең артыбыҙҙағы динозавр, ул үлән ашай торған динозавр. Әйҙәгеҙ яҡынданыраҡ барып ҡарайыҡ, яраймы? Таныш булығыҙ, был брахиозавр. Латин теленән тәржемә иткәндә оҙон муйынлы кәҫәртке тигәнде аңлата. Күрәһегеҙме, муйыны уның ниндәй оҙон. Жирафҡа оҡшаған, шулаймы? Шулай шул, Морадым, бәлки жирафтар ошо динозаврҙан килеп сыҡҡан. Был динозавр 156 миллион йыл элек йәшәгән. Бына шулай. Борон-борон заманда, миллион йылдар элек, беҙҙең планетала бер тере йән эйәһе лә булмаған. Ер планетаһының күп өлөшөн һыу ҡаплаған, ә климат эҫе көндө ямғырҙан һуң булған кеүек дымлы һәм йылы булған. Иң тәүге хайуандар ҙа һыуҙа барлыҡҡа килгән. Был динозаврҙан мин ҡурҡам, ул бәләкәс кенә. Ҡоро ерҙәр күбәйеү менән ерҙә гигант кеҫәрткеләр, динозаврҙар осоро башланған. Гөбөргәйел, крокодил, йыландар былар барыһы ла ошо гигант кеҫәрткеләрҙән килеп сыҡҡан. Динозаврҙар араһында тиранозавр һымаҡ ҙур, ҡурҡыныс йыртҡыстар ҙа булған. Улар бик шәп йүгергән, һикерһәләр, хатта фил аша ла һикерә алған. Тағы ла үҫемлектәр менән туҡланыусы динозаврҙар ҙа йәшәгән. Был ҙур кәүҙәле хайуандар бик күп йылдар планетабыҙҙың хужалары булып көн күргән. Ә климат кинәт һыуынғас, улар мәңгелеккә юҡҡа сыҡҡан. Солтан, Морадым, әле йөрөп арымағанһығыҙҙыр бит? Юҡ. Кескәй дуҫтарыбыҙ йәнһүрәт ҡарап алһындар ҙа, динозаврҙар иленә сәйәхәтте дауам итербеҙ, яраймы? Ярай. Әсәй, уйнарға киттем. Көтөп тор, ауыҙыңды һөртәйем. Бал буялған. Әсәй, мин бәләкәй бала түгел. Солохбай, һин бына айыуыңды ҡалдырғанһың. О, минең айыуым. Мин унһыҙ хатта йоҡлай алмайым. Тәүҙә уны йоҡлатам, шунан Татлыбай менән уйнарға сығам. Сәләм, Татлыбай. Сәләм, әйҙә уйнарға, Солоҡбай. Шунан нимә уйнайбыҙ инде? Әйҙә, динозавр булып уйнайыҡ. О, я, яратам был уйынды, яратам ул уйынды. Әйҙә, Солоҡбай, тағы берәйһен ҡурҡытайыҡ. Хе, Балмариям, һин ҙур бәпес. Һин үҙең бәпес, һаман йомшаҡ айыу менән йоҡлайһың. Һинең айыуың бармы? Эйе, ҡайҙалыр ята шунда, ята инде. Һин унһыҙ хатта йоҡлай ҙа алмайһың. Солоҡбай бәпес һаман үҙенең йомшаҡ айыуы менән йоҡлай. Солоҡбай, ғәфү ит, мин әйтергә теләмәгәйнем. Татлыбай, Солоҡбайҙың айыуы бар тип мин алдаштым. Һин кемде алдайһың, Балмариям? Мин уны хәҙер бәпес Солоҡбай тип йөрөтәсәкмен. Эйе. Мин бәпес түгел. Түгел. Бәпес түгел. Туғаным, сығып уйнап киләйекме? Юҡ. Юҡ, мин өйҙә генә ултырам. Лучше мин өйҙә генә ултырам. Хәҙер миңә нимә эшләргә инде? Әсәй, ә минең яратҡан юрғаным оҙаҡ киберме икән? Оҙаҡламай кибер, Татлыбай. Беләм, һин унһыҙ йоҡлай алмайһың. Шым, әсәй. Берәй ишетеп ҡала. Ә мин барыһын да ишеттем. Балмариям, һин бында нишләйһең? Мин һинең менән һөйләшеп алайым тигәйнем. Яңылыш ҡына ишетеп ҡалдым. Һин үҙеңдең юрғаныңды яратаһың. Тик берәүгә лә әйтмә, айырыуса Солоҡбайға. Ярай, әйтмәҫмен. Сөнки һин үҙең һөйләйәсәкһең. Минең урамға сыҡҡым килә, Айыуҡас. Тик Татлыбайҙы күргем килмәй. Татлыбай? Сәләм, Солоҡбай. Мин һиңә бер нимә һөйләргә килдем. Әйтә һал тиҙерәк. Мин һиңә әйтергә теләгәйнем. Минең дә яратҡан юрғаным бар. Ысынлапмы? Тимәк, беҙ һинең менән һаман уйынсыҡтар яратабыҙ инде. Эйе, тик берәүгә лә әйтмә. Ярай, мәктәптә лә берәүгә лә әйтмәҫмен. Юрғаның хаҡында. Аһа. Юҡ. Әйҙә тышҡа уйнарға. Әйҙә. динозавр булып осоп уйнайыҡ. Осрашҡанға тиклем, айыуҡас. Береһен дә ҡурҡытмағыҙ. Ярай, ярай, рәхмәт. Татлыбай, көт мине. Асия апай, был бит минең динозавр. Асия апа, ә динозаврҙар оса белгәнме? Юҡ, Сулпан, динозаврҙар оса белмәгәндәр, ә бына рептилиялар оса белгән. Кем ул рептилия? Рептилиямы? Рептилиялар динозаврҙар осоронда йәшәгәндәр. Уларҙың ҡанаттары булған. Бәлки тәүге ҡоштар уларҙан килеп сыҡҡандыр. Ана тора рептилия, киттек ҡарарға. Миңә оҡшаны динозаврҙар илендә. Миңә лә. Ә миңә нисек оҡшаны? Ә хәҙер беҙгә хушлашырға ваҡыт. Һау булығыҙ. Осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар, малайҙар.